Hello, hello, hello. Pumnamakpu taramna oksari ngasigi yai paraba tanjasida lengsin biriba lengbirakliba kwai kibikpu hanba oina Srimati Thoksom Ongbi Thongham Ningol Thoi Thoi Debina iramdam sibu konbiriba ibudhau ibendhaubu thamoi nungda thagon najabaga loinana lengsin biriba pumnamakta ahanba oina punemjari. Waksingi kunganipani panba yaiparaba irai numitni mayamda hainaba tarik tara taru January lishingani kunga taruk adubu musical night amakak sinjari taruklak shuba happy birthday anniversary celebration gi oina naujariba isasigi damak khanjaraga tungi punsida yaifaba oihounaba haidana langjaba isagi oiba birthday celebration ni aduna lengsin biriba lengbirakliba kibikna tingjariba thauri sigi mamang thangba side sina bibarel singi oibiu aduga maning thangba maikai haijage sina ningol oibi singi khuda oibiu thengna thoklakpagidi taragadi pida amamam tang yauraga lengthokpira u haidana mayamdagi ayaba laujari loinana naujariba isasigi mamingsi wahengbam pai mairel pai marel nungsijaraba isagi damaktani khanduna wangoi wahengbam lekai da langjariba ngasigi birthday gi celebration si apokpa miyangi boyai amadi apokpi ahila loinana mapui bungo mingoina panjage wahengbam zadumani amadi Maboy bema bala yamna nungaijabadumagni isugidamaktani haiduna hau hau songduna mayamna imung manung punna kayrolaikai khangna isaigi thauram amakak pangthokpiba simak asukki matik nungaijai haidana paudamjage loinana ngasigi artist oijariba aikoigi yumpham simak aikoigi mayamda amuktang ningsingjage GS Techjam Pak Sauraba stage sigi maming se GS Techjam Manipur gi saisakpa khudingmaki thawai dumakni Pak Sauraba stage yumpham simak loinana ngasigi sound namasung light Vietnambol loinana kalakar khudingmaki tantha pigadoribasina Modern School of Music tamjaningba amakhakna iramdam sigi music ki line sida tamdingba lairagasu ngasigi band simak Modern School of Music ki laijariba isa sing sida atumak tamminnaba yagani haibagi ayaba simasu thamjage loinana lengsin biriba khwai khibikna isai hauro haibagi ayaba amatang pibiraktragadi haunabagi pangal laijade
isayrom da pukning singsinjage lamdam sibu konbiriba isorda khana zainaba saunaba yaudana isay sibu mapung phahan biu haidana ibudau iben da su noluk sari loinana mayam da tamjaningba amakhakna khana zainaba saunaba sina hayengi oina thambiraga ngasigi oina di isayrom da pukning singsinjage तानबियु मयामदसु हाइबियु अदोम अदोम न पुरकपा अयांग गाड़ी की सोजई गुम्बा सक्ताक से मनी बेग गुम्बा यारी मखई सेक्शन न पाइबियु इसई न नुंगाई खलक तांजादा अदोंगी नंबर के कोना न लाउबदो आइदि ngamjaroy loinana haure haibag yaba pijabaga loinana isai romda pungning singsinjage hauji birakpani aduga oza sagol sem tijendra amadi तोंबा थौबाल न सूर पांदुना मणिपुर की सैसक लोई खुदिंग मक्ता पीबी बदगी मियाम पुन्ना मंगना सु हौ हौ लाउना पांबीरा बै सै सिमतंग हाना अखोई पुन्ना खुदोल तमिन्ना दोल प्रेमिला विद्यारानी अमदी केनेडी मोइरांग थेम लेंखट पिरकनी मणिपुर की सैसक लोई सिंगसिना मणिपुरी माबु सैथाबदा पुन्ना सरुक यामिनसी रांगसी नेमद्री हाइबसिमा तंगसु तमजगे अवाना तारबा मयाम सिंगदुना असुकी मतिक पेंदना लुरुकना लैरिंगै मरक्ता अखोइबु हेदोनी लाइव ती थाबिगनो इसै हाइबसे खुबांग मयाइदा लोइनबा येंगनखिबना मरम ओइरगा कलाकार से पुंगताउ ताउहनबिगनो अदोमगी लाइव तुना थगचरी Singil siroi lei shathonne Lokta namin seloi balam Shayo sangai ge sanapon Sagol kanjai ge hauram pamne Singil siroi lei shathonne Dongin seklana sakna zaba Kangla shagiram namni Kangla shagiram namni Manipur, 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 Manipur
sana leibaksida imagi masa oinuna Soy sana leibaksida imagi masa oinuna Hukde hinjade sizade yek salai ki leifon sida Hukde hinjade sizade Wata pada balangan sida Wata pada balangan sida Langan sida Bagi putau bihiman Singlon apal na kuisibi Bagi putau bihimani Singlon apal na kuisibi Siki pagkiki haurat pagki Tulog kaya ni kunda pagki Segoy ni say sana bada Satutan sa lambi Manipur, Manipur Manipur, Manipur Manipur, Manipur Manipur, Manipur Manipur, Manipur Tagasari Manipuri magi tang na ba mapari mamomloy pumnamak na lingpirak ko na Manipuri mabu sa itaba sida yawbiram bagidamagdasu tagat papongdong sari loy na iramdam sida taibang laysada malim sida magi pida masallaba iramdam sigi mingoy na panjage Paimarel waheng bam Paimarel ki taruglak suba birthday ni angang oiringay dadi sahi yamak pagi harauba adubo ay koida oina hek sinsilagadi ariba sahi oirak pagi wazaba sidi karibo hairuni ahan ba oina idamdam sibu konbiri bay budaw iben tawda kurum zabaga loinana apokpa apokpi amadi angang galoinana lamdam sibu konbiri bay soda kurum zabagi tanjadu mikup sida lawhorasi lengkat pirakani lamdam sida Yumbal kay balak tuna yumgi mau haibadu oirak labani waheng bam tuna boyay amadi ahila lingtok pirakani isay bungobo kusam na napubirak laga yaragadi nga sige pak sa Aurora stage taksida waheng bam Paimarel amadi apokpa boyay loy na apokpi ahilaga loy na stage da muktang lingtok pirak tuna lengbirak liba pum na magtay isagi manggol ni zabagi mikup to tanja sida lahorasi Yang tok pirakan ni. Mabuhay bungo, mingoy na panjage, ko'y mayam na yam na nung season na tawzaba ay ko'y buhek ubada at taram na opiba mingoy na panjari sarza dumani amadi mabuhay bima balaso yaw na lengkat piraklagadi am nungay jani nga sige tauram sida lengbirak libay ramdam sige yay tong kamdong ba ahalamal tunggi zati yung biyoy gadori ba satra satri pum na makimapamda saktak sa bagi tanjado mikup sida lawjan na ba yaragadi mapuy bungo mabuhay bima amadi imong manung punna lamdam sibukon bini bay soda kurum jaho bagi tanjado lawhong na ba tanjahan lawjage yaragadi mabuhay bima mapuy bungo loy na nawzari ba iramdam sida zati gi yumbi oy gadori ba masugi yek biraga punna maglengkat pirak lagadi yam nungay jani
Isugi damatani isu na sahi mapung parak pagi yum sida piba ama lak pagi harau jaba phungdok jaba oi na tau jaba isugi yai phamangol ni jaba thoram ni ai tana mabogi be ma madi mapai bungo mamai be mana ngasigi lengsin biriba punna makta mutang khurum biraga isugi tunggi pun sida yai phaba oi na ba punna makpu khurum bina baning singjari Idu ning thao lak loga bai sem gi nakta mi khwai gi di urabre yengo birthday gi thoram ga tauri se nungsidra apok pa pok pi de gi hendok mapu ma ben lekai gi yaitong khamdong ba lamdam sigi budoi ben da bu thagon na ja masugi damak thoni jari basi ubada thamoi se ing ing hek lau jani du ning thao Mayam marak sida thoglak tanai kwana miyam singgi oiba lamdam sigi tangdu laita traba marak sida birthday gi thoram sida saru yabire ro haidana baton kaserak libasibu pokpagi mahai yandri berene duning thau lak loga bai sem gi nakta naujari bai sa sibu khusam nana miyam marak tai sai nomai gi thoram sida number lai bai sai ani humdang miyam da khudol tam la roga bai duning thau miyangi hamum shadananda naujariba iram damsiki isaga loinana isayamatang birthday gi thoram se birthday dumak cake simak mangda leiriba maira sini khanbiraga mayam da khudol tambiramgani ngasigi thoram sebu mapung moina pugadoribi agi che thoi thoi gi damak tasu mayam kuba hobu matam kubigani horen yam chawa thodang ni artist sing di magi tanja loiraga chadna khigadawa tani che de horen amma loireng hak phamba ya roi am hobakani kainom tawri chen lauthol yam chawa thodang ni che mayam kuba hona kubidana once again please ai che gi damak aduga ai ra khucham naga lepchari be cha sisu tungi punsida yai phaba mama mapa na haiba yam inba leibak ki damak ta khanba mayam gi damak ta khanba misak ama oibo oirasanu aduga mahana thabot thawai dingthi na pangthoba ngamba misak ama oiba ngam sanu na mayam kuba hauna kubigani ko na ba yadi happy birthday dear bye Marie happy birthday to you mi toy mi hen ba oyu ko mai ai pa ba oyu ko bless you, baby. Happy birthday, dear
Happy birthday to you. Zagi pong numit ka mari lena na pangtok pa thoram ni na mangonda sai thaba wish bibi ba oina isai sima khudol tamjare. Thank you hero. Thank you. Very good, very good. Laba. Makata ba sidi ichagi siguba thoram sidagi lamna masida ing tappa wa tappa da ba pinabi ba oisanu han thamjaba ga loina na sei makatang I payo. Sei jai na saksa dauri ba ki maram se. Akoi nga hoi isai dauri lila dauri saksa hajana me am sudum dauri sometime akoi na ga isagi social media pai basida sa ba thapagi ga thagatri ba me am sigi sum me am thagat pa kisum kai de akoi na tawjada ba ki maram duni Lirit kem tasu me am leiri bani na ko madugi kano si yenga khoi na kau phade do kau bu su ya roi do ba na masida oiri ba phiba masina yum da han mangam da leiri ba chilinau singi awa ba da koi puna mana saru yari hai ba du ningchang jaraga isai mate matang makoi ki thamoi da phaw ba aduga relief kem da laje lakhi ba chilinau singna semja ba studio ma da ahan moi na number isai ma khatang ai khudol tamjage adugi matung Paimarin ya bok na takpi bai sei imai pa na takpi bai sei sing sa haning bai sei sing ai sakjage ahan basimadi relief kem da leiri bai chilinau singi khudol oina iyumai kai uraktava kuirakle thasing masing yamlakle nasiri yam ningsing laki pindava thamoi se kai hore hada lamdam nungsibi pokna fun ima nungsibi nungai bawari loi nai roi nungsiba wari tingam laroi awa bawari kau bangam laroi Lamdam nungsibi pokna from ima nungsibi nungai bawari loi nai roi nungsiba wari tingam laroi awa bawari kau bangam laroi ai koi kari irangno hingbada ashuk wakal se soktare khanbana tumgi punsi nakari oirakani hinna hinna shivaga manarate maukhulaita punsi ase Adalamdam nungsibi pokibam ima nungsibi nungai bawari loi nai laroi nungsiba wari tingam laroi awa bawari kau bangam laroi Nava leitere ai koi ki wari se
मन्नरबा लाजेंदरबा मपुना की खुशिम से angakpani angakpa hingling ay asukwana ay ko'y na nung siya isilina marumapa kaya sumong maghintay magtalo na rin hadalandam nung sili Nafam nung sibi Nung ay bawaring Ko'y nairaroy Nung si bawaring Tingam laroy Awa bawaring Kaunam laroy Ngay batare Nong damba Nang ginongdam ko Ngay batare Nong damba Nang ginongdam ko Ay batare nong damba nang inongdam ko Ay batare nong damba nang inongdam ko Mana yung dahan mga na layriba IDPS sing yam tu na yung dahalan ba ngaman may ba oira sa nungan na mo ida katok sa ba isay oira ka makataba sa di ba makataba sa di tabom torong pa ko imong manungi isasigi abok na hay tare say yam kana kan bira isay ni um ka matang kudol tamjage kuji se tamlawani nangona nung sikudo oy na Mayam, mabok kita batang kumahaw na kumigani Kujise Tamlapani nangona nung sikudo oy na Luto cantada, tamto luto warise. Ay luto cantada, tamto luto warise. Kanakang handa, chiksin na, ambiyu, tapoy da luna. Kujise, tamlawani ng mota. Tamzaning makudol kayani
미라이 바나마다 칼리바 분시시나 그지세 낙라바니 땅모나 눅시구도 모이나 눅시구도 모이나 Agasari F kayo. Sa haning kitabi na may siya yung akto ng asisip sa namin. May siya kani. Lal ka di ba? Ay gipunsi karino kang sa traba punsini asumna hingbagiyarta mo Lairi bara ningzeruwa mana mirai rana सब जाना सक्सेस बनेगा बजा जब तादो बने को बती चाचे बात से चिना खरा खरा लांता चुम टेम्पो से उसी चम भी बात से किस मैं जो वहाँ कल खरा लांग मन मखादा थमाऊंगे ngawrabi mai thungi angamba khajai sumthang kum ngamjana koliba mishu ani dura balai jataki elebe naki isna adina lona tubin yakpadi kari mo khomno challiwa oni moloi bigi manati lona tubin ye jaba wang suhan jakine kok su chan jakine nuksi mai syarat jadi nuksi mai syarat jadi baru kerabo Untuk nabut pagjaina